Россия тыатын хаһаайыстыбатын министиэристибэтин оҥорон таһаарар хаһаайыстыбаларга көрөр субсидията регионнарга кэлэр. Ол курдук кылгас кэмнээх кредиты туһаммыт үүнээйинэн уонна дьиэ кылын иитинэн дьарыктанар хаһаайыстыбаларга бырыһыан ставкатын аҕыйатыыга диэн көрүллүбүт көмө харчы олунньу 25 күнүгэр кэлэрэ күүтүллэр. Маны таһынан федеральнай хааһынаттан орто уонна уһун болдьоххо кредит ылбыт хаһаайыстыбалар алын көрүҥнэригэр эмиэ көмө оҥоһуллуоҕа. Санатан эттэххэ, правительство тустаах дьаһала олунньу 12 күнүгэр көрүллэн номнуо олоххо киирэр. Ити курдук үүнээйинэн дьарыктанар тэрилтэлэр 19 миллион солкуобай кэриҥэ көмө тутуохтара, дьиэ кылын салаатыгар субсидия кээмэйэ 9 миллион солкуобай, онтон кыра хаһаайыстыбаларга 7 миллион 600 тыһыынча солкуобай тыырыллар. Республика былааһын толору органнан отчуота улуустарынан салҕанар Таатта улууһугар тыа хаһаайыстыбатын уонна ас-үөл политикатын миниистирэ Александр Артемьев салайааччылаах бөлөх улуус бары нэһилиэктэрин хабан үлэлээтэ. Хаһыс да сылларын күөх сайын устата суола-ииһэ суох олорор уустаах олохтоохторун күн бүгүн бу кыһалҕаны сэргэ, иитэн-аһатан олорор Аллан эбэлэрин кытыла сиҥнэн кутталы үөскэппитэ долгутар. Бөҕөргүтүү үлэтэ основной ити оскуолабыт эҥэр, ньиэптэ эҥэр сыыйа баайкарагыртык оҥоһуллар этэ буоллар, биһи үөрүө-көтүө этибит. Икки улахан кооперативтаах 16 бааһынай хаһаайыстыбалаах нэһилиэккэ сопхуос эстиэҕиттэн сир боппуруоһа эмиэ сытыытык турар. Онтон уһун сайын устата халаан уутун утары охсуһар Баайаҕа нэһилиэгин олохтоохторо аны кыстыкка киирэн баран, хайдах ынахтарбытын уотабыт диэн кыһалҕаҕа ылларан олороллор. Сүүрбэччэ сүөһүлээх Степан Христофоров күн ахсын 2 миэтэрэ кэриҥэ аллараа турар сиртэн насоһунан уу бырахтарар, үс модьоҕолоох ойбонун алларар түбүгэр сылдьар. Уута билигин туара хэттуун чара хантымытыр. Күн айыттан уонну 15 хантымытыр түһэн. Имбеле туа балыһыня баар эбитэ буолла. Бу хүбэ харгы туга ме быһаарар ини. Туа бадааңын туа ме көмө оҕодоно ман тахаас ыал болар бу бугара. Иһэр туттар укаалҕатын тэҥэ баайаҕалар тутуута саҕаламмыт оҕо уһуйаанын уот ситимин, суол-иис оҥоруутун, племенной үлэни былааннаахтык уонна ситимнээхтик ыытары туруорсаллар. Ыччат дьон саҕалааһынын уонна ылсыбыт дьыалатын өйүүргэ этии киллэрэллэр. Чахчыта да кэнники сылларга бары нэһилиэккэ тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар ыччат чугаһаата. Ынах сылгы иитиитэ эдэрдэр эрчимнээх илиилэригэр киирэн эрэрэ биһирэнэр. Хас дэриэбинэ аайы, хас ити улуус аайы бэйэбит аспытын бэйэбит иһиэтэхпитэ, бэйэбит оҕолорбут иһиэтэхтэринэ доруобай буолуохтара диэн. Уонна биир өттүнэн былаана ити үлэ миэстэтин таһааран билигин эдэр ыччаттар ама хотон көрүөхтэрэ суоҕа да биһи баазатын сүрдү тэрийэн сүрдү оҥорон биэрдэхпитинэ төһө баҕарар үлэлиир кыахтаахтар булай. Бу курдук 2 күн устата улуус бары нэһилиэгин хабан ыытыллыбыт отчуокка үгүс киһи сылдьан санаатын аһаҕастык эттэ. Атах тэпсэ олорон нэһилиэк, улуус, республика ыытар үлэтин-хамнаһын сөптөөҕүнэн сыаналаата. Вера Матвеева, Станислав Никифоров, Саха телевидениетэ, Таатта улууһа. Хотугу улуустары кадрынан хааччыйыыга улахан болҕомто ууруллар. Онуоха республикатааҕы программаҕа олоҕуран, Арктика уонна хотугу улуустарга үлэлии барар педагогтар олорор условияларын оҥостоллоругар государствоттан үбүнэн көмө оҥоһуллар. Быйыл 17 улууска 30 квота тыырыллан турар. Бэйэлээх бэйэм бас билэр дьиэлинэн абыранным диэн кэпсээннээх Анна Никитьевна биһигини үөрэ көрүстэ. 26 оскуола математикаҕа учуутала 2006 сыллаахха Өймөкөөн улууһун Төрүт нэһилиэгэр дуогабарынан барбыта. Онон 1 200 000-ны ылан, кыттыгас тутууга киирсэн, үс сыллааҕыта биир хостоох квартира күлүүһүн ылбыта. Бэйэм үлэлээммин биэс сыл үлэлээн хайдах да гынаммын квартира оҥорор кыаҕым суох. Билигин холобура хаҥат хайааннар үлэлээн эрэр дьоҥҥо наһаа улахан туһалаах Арктика уонна хотугу улуустарга үлэлии барар учууталлары олорор дьиэнэн хааччыйыы программа иитинэн бу күҥҥэ 114 педагог олорор условиятын тупсарынна. Дуогабар түһэрсэргэ үс сүрүн ирдэбил баар: педагогическай үрдүк үөрэх уонна учуутал түөрдэнигэр диэри саастаах буолуохтаах, үөрэнээччилэргэ киэҥ билиини иҥэриэхтээх. Сыл аайы 17 хотугу улууска 30 квота тыырыллар. Үлэ миэстэлэрин сүнньүнэн үөрэх управлениелара баар вакансиялартан аттарын туруоран быһаараллар уонна кыттааччы дьоннору претенденнэри конкурс быһыытынан кинилэр быһаараллар уонна бүтүннүү үөрэх министерствотын тутуу уонна архитектура министерстволарын кытта бииргэ сөбүлэһэн испииһэги оҥорууга үлэ-хамнас барар. Туһааннаах сууманы педагог үс хайысханан туһаныан сөп. Ипотекаҕа кыттыһан саҥа дьиэ ылар кыахтаах, иккис ырыынактан атыылаһар эмиэ бобуллубат. Өссө чааһынай дьиэни туттуон сөп. Онно кини ханна дьиэ ылара биитэр туттара көҥүлэ. Онтон отчуоту булгуччу тиксэриллэр. Үбэ-харчыта 5 сыл устата кыра-кыралаан бырыһыннарынан анал блокированный лицевой счеттарга тутуу министерствотын нөҥүө ааһаллар. Онтукайа биир хостоох толору хаччылыылаах дьиэ биэһин бырыһын Сууматыгар тэҥнэһэн тахсар. Даҕатан эттэххэ, кэлэр үөрэх дьылыгар оскуолаларга 872 педагог миэстэтэ тыырыллан турар. Хотугу улуустарга английскай тылын, физика, химия учууталлара тиийбэттэр. Өссө оҕо тэрилтэлэригэр иитээччи эмиэ былдьаһык. Онтон бу саас университеттан 600-тэн тахса эдэр киһи учуутал дипломун ылан тарҕаһыаҕа. Кинилэри кытта бүгүн үөрэх министерствотын үлэһиттэрэ көрүстүлэр. Элбэх информацияны билэҕин уонна оттон ханна вакансия баалларын учууталлыыр булахнайын элбэҕи этэллэр. Кулун тутар ый түөрт күнүгэр педагогическай үөрэҕи бүтэрээччилэргэ улахан дьаарбаҥка ыытыллыаҕа. Манна хотугу улуустар бэрэстэбиитэллэрэ кыттыыны ылан, студеннары кытта сирэй көрсүөхтэрэ. Хотугу улуустары кадрынан хааччыйар соруктаах программа 2017 сылга диэри суоттанан оҥоһуллан турар. Маныаха кэлиҥҥи үс сылга республика бюджетыттан 115 мөлүйүөн көрүллэн турар. Билигин программаны өссө уһатар туһунан кэпсэтии элбэх, тоҕо диэтэр дуогабары түһэрсибит учууталлартан 46 бырыһыана улуустарга олохсуйа хаалар. Екатерина Мостова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Аҕыйах ахсааннаах төрүт олохтоох омуктар тыллара интернет киэҥ куйаарыгар бүгүн национальнай оскуолалары чинчийэр научнай институт үлэһиттэрэ eNetSchool диэн үөрэх порталын иһинэн саҥа сайт арыйан педагогтарга, төрөппүттэргэ билиһиннэрдилэр. Сонун үлэ бырайыагын институт үлэһиттэрэ Саха силигэр форумҥа 2012 сыллаахха көмүскээн гран ылан тураллар. Онтон үөрэнээччилэр сайтка киирэн сахалыы, эбээнни, эбэҥкили уонна дьүкээгирдии барыта сэттэ тылынан онлайн режимҥэ олимпиадаҕа кыттыахтара. Бу сайтынан эрэ муҥурдаммат порталбыт өссө кэҥээн, бу Net School портал биир эрэ чааһа буолар. Бу иһинэн өссө этнопедия тэриллэн үлэлиэхтээх, дистанционнай үөрэхтээһин, араас форум уонна үөрэнээччилэргэ аналлаах библиотека курдук буолуоҕа. Культура үлэһиттэрин идэлээх суйун ыччата культура эйгэтин эдэр үлэһиттэригэр анаан маҥнайгытын Брейн Рин диэн онньууну ыытта. Тэрээһин Улуу Кыайыы 70 сылгар ананна, онон ыйытыылар эмиэ бу тиэмэ тула буоллулар. Онньууга алта хамаанда кыттан билиитин-көрүүтүн тургутан көрдө, сиһилии Ньургуяна Егорова кэпсиир. Город, в котором в 45 году проходил суд над главной... Нюрнберг дальше. Так, по льду какого озера проходила дорога жизни проложенная? Ладожская дальше. Как назывался план немецкого командования по захвату Москвы? Уоттаах сэриигэ хас киһи ыҥырыллыбытай? Аҕа дойду сэриитин кыттыылаахтара, бастакы Сэбиэскэй Союз геройа, фроҥҥа сылдьыбыт суруйааччылар пааматынньык ханна турарый? Онтон да атын боппуруостарга түргэн толкуйдаах киэҥ билиилээх бастакынан эппиэттииргэ дьулуста. Аан маҥнайгытын тэриллибит Брейн Ринг Реском ыччат сэбиэтин кыттыылаахтарын толкуйдарынан барда. Дьиҥинэн ыллаха боппуруостартан оскуола тугар программатыгар киирэр буолан бараннар баҕар ыарахан буолуо диэммит хайаабыппыт, онтукайбыт балааны бүгүн үчүгэй кытыннылар оҕолор. Билиилэр элбэх эбит. Профсоюзка культура эйгэтиттэн түөрдэн биэс тэрилтэ ааҕыллар. Мантан алта хамаанда түмүллэн көхтөөх кыттыыны ылла. Оонньуу түөрт түһүмэхтэн турда. Бэйэни билиһиннэрии, блиц-опрос, брейн-ринг уонна хаартысканан вопрос. Улахан историяҕа иҥэн сыһыана суох дьон дуода буолларбыт оттон бары иһин кытта хатаатыбыт. Мин үһү тайдым. Кыратык нервнедии олордубут быһылаах, ата кытта хин хин эппиэттээх атаатык дьигинэн сэ аахпыппыт игин баалларбытын, ону сэ билбэтим НВК-ла Арина дьэхэддэрэбиппыт Тыҥааһыннаах киирсии түмүгэр үһүс бочуоттаах миэстэҕэ культура колледжа тигистэ. Ол кэннэ үгүс боппуруоска таба эппиэттээн, байыаннай тиэмэҕэ киэҥ билиитин көрдөрөн, саха телевидениетын «Не голубой экран» диэн хамаандата олох кыранан хаалан, иккис буолары ситистэ. Бэбик букуллан, успейдаан кнопканы баттаабакка диэн хорох вопроска кыайан эппиэттээбит эбит, аныгыскы сырыыга хайдара үчүгэйдик тэринэн баран кыайарын эбит диэн. Онтон кыайыылааҕынан чахчы да Аҕа дойду сэриитин историятыгар билиилээх-көрүүлээх библиотека үлэһиттэрэ чемпион аатын сүктүлэр уонна кубок хаһаайына буоллулар. Оонньууга кыттыбыт хамаандаларга кинигэ, бириис, диплом туттардылар. Тэрийээччилэр инникитин даҕаны брейн-ринг көссө ыытар баҕалаахтар. Ньургуяна Егорова, Василий Слепцов, Саха телевидениета, Дьокуускай. Хаҥалас улууһугар Эллэйээдэ диэн учуонайдары кытары оҕолор экспедициялара үлэлээбитэ номнуо 20 сыл буолла. Өлүөнэ очуостарын эркиннэрин чинчийии күн бүгүҥҥэ диэри ситиилээхтик ыытыллар. Салгыы биһиги Хаҥаластаах корреспонденнарбыт. Өлүөнэ очуостара айылҕа паарката быйыл тэриллибитэ 20 сылын бэлиэтиир. Маны тэҥэ Никита Гаврилович Соломонов көҕүлээһининэн Хаҥалас улууһугар Эллэйээдэ оҕолор экспедициялара тэриллэн үлэлээбитэ эмиэ 20 сыла буолла. Экспедиция бу сыллар усталарыгар Өлүөнэ очуостарыгар, Эркээни хочотугар баар сэдэх көстүүлэри үөрэтэн, саҥа научнай арыйыылары оҥорон кэллэ. Геология, палеонтология, мааман уҥуохтарын хомуйабыт, сибэккини үөрэтэбит, көтөрдөрү үөрэтэбит да барытын. Тоҕо диэххэ буолла оҕолор интэриэстэрэ арааһынай буолар. Кинилэр биһини кытта бардахтарына, хайаан даҕаны бэйэлэрин интэриэстэрин булалларын курдук гына. Экспедиция кыттыылаахтара бу ыйга Тиит-Арыы бөһүөлэгин диэки хаспахтарга сарыы кынат көтөр кутуйаҕы көрдүү үөрэтэ бара сырыттылар. Учуонайдары кытта оҕолор хас даҕаны хаспаҕа чинчийэн, кыһыҥҥы уутугар утуйа сытар сарыы кынаты буллулар. Биһи туох ити буруй ушан диэни көрбө. Би кыракый кутуйах-кутуйах курдук. Онно туох кулгааҕа улахан. Экспедицияҕа оҕолор төрдүс-бэһис кылаастан сылдьан саҕалыыллар. Бу кэмҥэ кинилэр ордук билигэс-көрүгэс буолаллар. Оҕолор бу сырыылар түмүктэринэн научнай үлэ суруйан конференцияларга, конкурстарга кытталлар. Оҕо бэйэтин дойдутун патриота буолуохтаах диэн. Патриот диэн буоллаҕына айылҕатын, сирин дойдутун айылҕатын, сирин дойдутун баайын, дьиктитин барытын биллэҕинэ кини патриот буолан иитиллэн тахсар. Иккиһинэн эколог буолуохтаах. Эколог диэн бу дойдутун харыстыырыгар. Онон бұл кинилэр ханнык даҕаны специальный ылалларыгар биһиги суолта уурбаппыт. Тоҕо диэххэ буолла ол специальный он инникке үөрэммит киһи ханнык баар специальноска бэйэтэ сөптөөх өйдөбүллээх буолан тахсар. Экспедиция кыттыылаахтара быйылгы сырыыларын Өлүөнэ очуостара национальнай парка 20 сылыгар аныыллар. Салгыы бииргэ үлэлэһиэхпит диэн эрэннэрэллэр. Александр Лебедев, Александр Ярков, Саха телевидениета, Хаҥалас улууһа. Бүгүҥҥү сонуммут итинник салгыы биэриини Влад Давыдов ыытар. Этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.